Hola amigos, qué bueno tenerlos por acá una vez más en este no tan silent vlog. No va a ser un video muy silencioso como los anteriores porque claramente está mi cara y estoy hablando yo. Pero bueno, quería hacer algo diferente, si bien quiero mantener la idea de los vlogs silenciosos porque siento que es algo lindo para acompañar en un momento donde querés relajar, tal vez llegaste después del trabajo y querés ver algo que no te estimule demasiado, así que bueno, esa es mi idea de los vlogs, pero también me gusta esto de conectar con ustedes, que me puedan conocer, que yo también los pueda conocer a ustedes en los comentarios. Obviamente hoy en día no tengo muchos comentarios, así que claramente puedo leer todos los comentarios que pongan. Me encanta interactuar igual con ustedes. Ahora, si no va a ser un silent vlog al 100%, ¿qué es lo que vamos a hacer en este video? Bueno, me van a acompañar a hacer una receta de cookies. Esta es la segunda vez que la hago. La primera vez me enseñó algo muy importante que se los quiero compartir, y es que lo mejor va a ser que esta receta, si la quieren preparar, los animo a que lo hagan porque es súper fácil y no tiene ingredientes complicados. Entonces, lo que les voy a animar a hacer es que preparen esta mezcla de un día para otro. La primera vez yo había preparado la mezcla, la masa, la dejé reposar 2 horas en la heladera y horneé un par de galletitas para mi esposo y para mí. Resulta que cuando la probé, y eso que yo soy alguien muy dulcera, me pareció súper empalagosa y a mi esposo también. Entonces dije, ¡ay no, qué fail! Pero la dejamos reposar porque había sobrado mucha masa y al otro día al hornearla quedó espectacular. Así que de alguna manera el que repose toda la noche es un 100. No me quiero olvidar de aclarar que esta no es una receta propia, la saqué de la creadora de contenido Mar Brownell, voy a robarla acá, es una genia. Ella en su receta también recomienda dejar la masa reposando toda la noche, pero también da la opción de dejarla 2 horas y después poder hornearla directamente. Nuevamente, yo recomiendo que la dejen reposar toda la noche. Así que bueno, ahora es cuando el momento silent va a empezar porque les voy a ir mostrando el paso a paso. Espero que lo disfruten.
vez que hayan alcanzado esta consistencia, no saben lo bien que huele porque el ingrediente estrella es el café. Huele espectacular. Una vez que tengan esa consistencia, pueden cubrirlo con film y ya dejarlo reposar en la heladera toda la noche. En el siguiente día, acá tenemos nuestra mezcla fría que pasó toda la noche en la heladera. En unos minutos ya va a ser la hora de la merienda, así que es el momento perfecto para hacer bolitas entre 45 y 50 gramos. Eso si tenés una balanza, si no, hacelo a ojo, no tiene que ser ni muy grande ni muy chiquita. Luego lo van a llevar al horno por 10-12 minutos o hasta que los bordes de las cookies ya estén doraditas. ¡Charán, charán! Y ahora sí, después de 10 minutos, en mi caso lo tuve que dejar 10 minutos porque los bordes, si lo pueden ver bien, estaban doraditos. Y cuando vean eso es señal de que es momento de sacarlas. Se ven muy bien. Recuerden que pueden agregarles chips de chocolate, pero a mí me gustó la idea de agregarle chocolate en barra. Es momento de disfrutar. Voy a probar acá con ustedes. Son un 10. Muy ricas, así que agradezco haberme hecho 2 galletitas para mí, 2 para mi esposo y así puedo repetir. Un cafecito, un tecito, un matcha, un matecito y les vas a disfrutar súper bien. Así que bueno, espero que hayas disfrutado de este proceso. Si bien tomó su tiempo, pero no fue tan complicado. Tengo que ser honesta y en estos casos siento que disfruto más el proceso que el resultado. Obviamente el resultado se disfruta, es muy rico, sabroso, pero pienso que si la receta la hubiese hecho a las apuradas, me hubiese estresado, no hubiese leído bien las instrucciones de la receta, tal vez hubiese sido un poco caótico e incluso el sabor no hubiese sido lo mismo. Así que creo que eso es bueno recordarlo para el día a día, para nuestra vida, de disfrutar el paso a paso. Gracias por haberme acompañado, los espero en el próximo vlog. Espero que si están viendo esto el domingo puedan terminar este día de la mejor manera y si lo estás viendo durante la semana espero que puedas empezarla y terminarla de la mejor manera. Les mando un abrazo, chao.